Bonjour. Je sais que tu sais. Et tu sais que je sais. Et là, aujourd'hui, je reste toujours dans la médecine pour un petit peu calmer mes nerfs et vous rendre service. Parce que je vous aime. Aujourd'hui, je voulais vous parler de quelque chose qui arrive à tout le monde. Tranquillisez-vous l'esprit, c'est l'insomnie. طار لي النعاس. ولكن طار لك النعاس علاش؟ Bien sûr كاين الناس اللي تيكونوا تيتمناو يطير لهم النعاس، تيبدا يشربوا القهاوي المفيد لان عندهم في الليل واحد التقصيره فعلى تركه. يا ليل طول او لا تطول لابد لي ان اسهرك. Un mariage, une grande fête, une rencontre, et là les gens sont très heureux et ils dorment jusqu'au matin. C'est pas ça, c'est pas cette insomnie dont je veux vous parler. Je veux vous parler de l'insomnie de tous les jours, de monsieur tout le monde. L'insomnie qui m'est arrivée avant-hier et dont je me suis plaint et j'ai écrit des tas de choses là-dessus. Cette insomnie qui est énervante, agaçante, désagréable, non maîtrisable. Je n'arrive pas à la maîtriser. Elle me cause des dommages parce que le matin, quand je me réveille, je suis fatigué, grincheux, énervé, peu rentable. هذا مع شي واحد تنتشقلب يديا تتغزل. Et puis je remets le café en marche pour aller travailler. C'est quelque chose d'incroyable. Mais avant d'arriver à l'insomnie elle-même, je vais vous raconter mon expérience. Oui, je dois la raconter pour éviter que quelqu'un fasse la même chose. Quand j'avais les 20 ans, quand j'avais 24 ans, 25 ans, comme vous aujourd'hui, je voulais maîtriser mon corps et le rendre esclave à mes désirs. Et c'est la vérité. Je voulais soumettre mon corps à ma volonté. وتبعوني الله يرضي عليكم. كنت يحسبني النعاس غادي نتحكم فيه، ومنين نحب نوض غادي نوض، ومنين نحب النعاس غادي نعس. والوسائل داك الساعه كنا مغرورين شي شويه بالطب، الوسائل كانت بين يدينا. تنقول هاد الليله ما غادي نعش لان غادي نوض نخدم، ابا تناخذ حبه ديال Maxiton، نص حبه ديال Maxiton، والله باباك ما تشد النعاس. J'ai conduit de Paris jusqu'à Madrid sans fermer l'œil avec un comprimé de Maxiton à minuit. Je m'en rappelle. تشرب جوج القهاوي، ثلاثة القهاوي، او تتقبض الطريق وانت فرحان. Mais ça m'a coûté très cher. لا غدا ملي تتحب تنعس تاخذ حبه ديال الفاليوم ولا د Lexomil ولا Stilnox، انا نعطيكم حتى الاسماء. ايوا تضربها بنعسه. ايوا ça a marché pendant un mois, 2 mois, jusqu'au moment où mon système اللي عندي في الكابيسا s'est déréglé. Et je me suis tapé une dépression nerveuse qui m'a été obligé, on m'a obligé de faire une cure de sommeil. C'est grave. Je suis un miraculé, comme j'ai dit la dernière fois. Et je me suis réveillé de ma cure de sommeil, j'étais étonné, je me suis dit, bon Dieu, pourquoi on m'a privé pendant 15 jours de la vie؟ وعطاوني داك الدواء بتاع الغزون، واحد النهار طلع لي الزعف منهم سيبتهم. Et alors là, c'est la catastrophe. Surtout, n'arrêtez pas ces médicaments. C'est un supplice parce que dès que vous l'arrêtez, vous allez avoir une insomnie. وما تنعش نهائيا، واخا تنقز، واخا تشد البيوت عليك، واخا دير الظلم. C'est ce qu'on appelle un rebond d'insomnie. بحال الطياره ما يمكنلاش تهود هكذا، خصها تهود doucement. هذاك les produits, si vous, le psychiatre ولا le psychologue ولا le médecin vous donne ces produits, attention, ne les arrêtez pas brutalement parce que vous allez vous taper une insomnie. Et il m'a fallu du temps, de la volonté. Il m'a fallu comprendre que je ne dois pas m'écarter de la physiologie de l'être humain et de respecter le sommeil, respecter les horaires du sommeil, me mettre dans les conditions pour dormir correctement, dans une chambre pas très chaude, pas très froide. Avec un linge propre, avec quelque chose de tranquille, pas de gros parfums, surtout pas de sport avant, surtout pas de café dans la journée, et surtout, surtout, pas de sport, je le dis et je le répète, pas de mauvaises ni de bonnes nouvelles. Si vous avez de bonnes nouvelles, vous allez faire une insomnie de bonheur. هذه السعاده تبقى تقول مشي نجحت تشطح وتنوض تغني وتيطير النعاس. Et si vous entendez une mauvaise nouvelle, عاود مصيبتك مصيبه ما تيديكش النعاس. Donc l'insomnie de bonheur et l'insomnie de malheur, je l'appelle. Et le rebond d'insomnie. J'étais un peu clair. Et là, qu'est-ce que je peux vous dire de plus? Je peux vous dire que شنو قال الله في القرآن، شنو قال الله في les comportements ديال أهل فاس في قاع المدينة dans les années 50. J'étais étonné. ملي كنت صغير كنت نكون في 5 الصباح ولا 4 الصباح وتي نسمع شي في الجامع في الصمعه تيجي شي مؤذن تيبدا يذكر الله بالغوات. وسقسيت با قلت له شنو هادي؟ قال لي هادي مؤنس المرضى يا وليدي. قلت له شنو هي مؤنس المرضى؟ قال لي هادوك الناس اللي تيطيروا النعاس في وسط الليل وتيتعذبوا، اما عندهم شي cancer ولا عندهم شي adénome de la prostate ولا ماشي كل واحد، ماشي كل شيء تيكون صحته مزيانه، تيكون عنده un asthme، الضيقه، مريض بالضيقه. J'ai oublié de vous le dire. تيكون لا كان مريض بالضيقه تيطير النعاس، ماشي هي الضيقه بوحدها. تيكون تياكل تيطلع له داك الماكله تطلع له في الجوبه ديالو et il fait un reflux gastro-duodénal, gastro-œsophagien, et c'est mauvais, l'hyperthyroïdie. هادو كلهم تيطيروا من النعاس في الليل، وملي تيطيروا من النعاس في الليل ما غاديش ينوضوا يفيقوا جيرانهم. تيكون داك المؤذن تيعمل تيعيطوا له مؤنس المرضى تيوسع عليهم. عاود كاينه عاود صلاه التهجد، حنا عارفينها في رمضان. عاود كاين القران: ومن الليل فتهجد به نافله لك عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا. صدق الله العظيم. Alors voilà, l'insomnie, elle est diverse, variée. Tout le monde souffre de l'insomnie de temps en temps. Tout le monde l'a subi. Même les enfants, tiens, les bébés. Les bébés, ils ont des insomnies. Alors, qu'est-ce que fait la maman? J'ai demandé à cette femme qui est à côté de moi, qu'est-ce qu'elle fait pour son enfant quand il est grincheux, quand il pleure, quand il n'arrive pas à dormir. قالت لي تنعطيه البزوله ولا الا ما كانش البزوله تنعطيه الرضاعه، وإلا ما كانش الرضاعه تنعطيه يرضع صبعو, vous le connaissez، وتنعسو ولا تنهزو فوق ظهري ونبقى نشطح بيه ونغني له la berceuse: نيني يا مومو حتى طيب عشات مو. Les Français, les francophones chantent autrement: Fais dodo, t'auras un cadeau, fais dodo, t'auras un bateau. Et puis l'enfant s'endort. Mais pourquoi il a eu une insomnie? C'est parce qu'il a peut-être souillé ses couches. C'est parce qu'il a une maladie comme une otite. Et alors là, حتى هو عنده مشكلته مشكلة تخصو اللي غادي يقابلو وينعسو ويوصلوا لحالته. Alors, دابا ها انت عندك une insomnie. On a discuté en long, en large les histoires de l'insomnie. Comment la traiter? Eh oui. Alors اول حاجه هي توقف القهوه، قول ما تعاودش تشربها بعد مني الا كبرتي. ثاني حاجه la vitamine C, tous les excitants pour pouvoir carburer, comme on dit, il faut les arrêter. تجي تتعشى, il faut prendre un dîner léger et rester éveillé pendant un certain temps, le temps que cette digestion se produise. Le lit, bah, le lit doit être adapté, je l'ai dit, avec un peu d'obscurité et surtout pas de vacarme, pas de bruit. تكون في دار العرس ولا شي واحد تيغني ولا تيطبل ولا راجلك ولا مراتك تتشخر. Alors c'est aussi un problème majeur. Et puis il y a des gens qui ont horreur du bruit, il faut qu'ils mettent un double vitrage. Je ne vais pas être un médecin ici prescripteur. Je vous raconte uniquement l'histoire de l'insomnie. Même si je suis médecin, moi aussi je suis parfois frappé d'insomnie. Et que faut-il faire? Alors, تمشي عند الطبيب تيعطيك les antihistaminiques. Oui, les antihistaminiques بحال Afilon R, بحال داكشي هذا كله اللي تياخذوا les gens qui ont une allergie, ça donne un peu de sommeil, تنعس. تعطيك des tranquillisants, les benzodiazépines, عاود تيرخيو الدات تينعس بنادم ولا تعطيك carrément un somnifère. ولكن الا خديتيهم غتبقى تعاود عليهم مصيبتك مصيبه ملي تحب توقفهم. Alors pour moi, ben je vais vers la direction du Coran en toute honnêteté. Chacun est libre de faire ce qu'il veut, mais moi j'ai choisi mon chemin. Quand je suis éveillé de cette façon, je me dis: j'ai de la chance, je vais prier Dieu. Et voilà ce que je voulais vous dire de l'insomnie. Les origines, ils sont nombreuses. Il faut écarter bien sûr les origines médicales et rester dans l'insomnie de tous les jours. Alors je ne vous souhaite pas d'insomnie. Ne m'appelez plus à partir de 5 heures de l'après-midi. Arrêtez vos iPads, arrêtez vos iPhones, arrêtez la télévision, arrêtez la nicotine, arrêtez la prise de caféine, arrêtez les animaux qui dorment avec vous. Et ne restez pas allongé constamment dans ce lit où vous allez dormir. نوض من ذاك الفراش نيت تحب تنعس عاد سير ذاك الفراش فين غتنعس. Et respectez vos horaires. Voilà. J'ai tout dit. Parce que je vous aime. Et parce que je voudrais que vous ne souffriez plus d'insomnie. Et j'aime les Marocains et les Marocaines, avec ou sans insomnie. Et je vous dis, vive le Maroc et à bientôt.